Kobia kabisa ge omwancho omotege tore gaiga ne Rikanika Senior. Amabori amange sana korwa rituko rigoro by the way abwatokirwe buna abegete post iga aria. Eh, amange zaidi abwatokirwe. Ngai togochakera. Amachibu no are iga Amachibu abatebia. no are iga rituko riga riria rero. But onye onde kabwate ribori tiga mioka ensemo ya Facebook no tore live na ensemo ya SMS line 0741583878. Karibu sana by the way. Asante. Ngaki etambe nditomiranise omoerio. Ni kitambo sana. Esho nere twachiete aaria Nyaku- Sune Kauchi Moino. Sune Kauchi Moino, yes. Since that day till now. Hatujakutana. Hakuna mtandaoni pale Nairobi Kisii kidogo. Nairobi Kisii kidogo. Abasanii abange bang'anyire chi Nairobi. Kwani siri ya Nairobi ni gani by the way? Obujambo rubio bure Nairobi. Ase ng'encho ngo siku hizi, ah mimi niko Nairobi. Vipi? Ah, tindamanya lakini inche nonya nachakerete Nairobi. Aye Nairobi omenyete But sana. if you ask me, I would Ehe. prefer Bosongo. Bosongo is a good place. Eh, yes. Yeah. Lakini watu kom, eh, comparison hii show ya Nairobi na Gusii kuna tofauti sana. Nairobi kuna show sama mingi kushinda Kisii. Marketing yari ere igoro ya gaiga. Ah, omonto okwana igo tamaeti kende agokwana. Eh. If you want to receive the real love of the ground, Yes. eh. come back home. Come back home. Nakio berete ground iga iga. Genda Ogembo, Ehe. Menyinkwa, Ehe. genda Kenyenya, genda Nyamira, Ehe. genda Maran, those Yes. places. Abuna nabo chifan chigo chigotoigwa naende na chigoto support. When you take a show there, you'll feel the love there. Egento nkere nachire korora kere unique asore sana gaiga aye buna rikanika mostly nkorora ng'a nobwate chishow chinyinge sana gusii Yeah. ekero ngokombea na abasanii abange okonyora obwate ng'a nche ntu gusii iga ntori konyora show rahisi strategy ki ogotumeka aye erinde konyora chishow chiga chiao Strategy teiyo, Ehe. give the audience what they want. Ehe. Yeah. Eh, togokwanera amang'ana a branding at the same time branding naito omosanii ase okonyora eshow Mhm. Nchera ki eye iga? Okay, agasongo ako nabo karang'etie ekeegwa inche na omwalimu bwa esabu. Na omwalimu bwa esabu. Amang'ana y'okwe Namanya ng'a branding is it the same as Ehe. the way you package yourself. The way you package yourself. Yes. Eh, the way you package yourself, your availability buna omosani gose your unavailability buna omosani, mwonekano wako kama msanii. Naito omosani ase okonyora chishow. Yeah, that's very true. Nchera ki eye? Eh, Bono onye kore too much available, people don't miss you. Mm. Igo omosani Onye moka onye kore always, she can't miss you. You must be scarce. Ehe. Yeah. So lazima Ere bakomiss. Mm. Komenta nayo naro goika obae egasi eye entindi. Yes. Erinde korwa abwo abanto batware omong'usori bwa okorora. Na bono ekero ogoteba ng'a etuani tiga enyenywe, Ehe. goika batakoche obarokie ng'aki ekonyenywa. Etuani yabeire bobe. Etuani tata ekorara emechie. Etuani ekorara emechie ime. Goika baganie okoma goika baganie oche, Ehe. oba explain what do you mean. Yes. Yeah. Ekero gwasure ground. Omoziki ogusuya ekero okonyorigereria at large korwa ase ochakerete buna otirire gocha riria struggles nchiarenge omanyete ngaki eri. We have taken steps. Ehe. Platform nchiarengo naki okonyora ange by the way out of 10. Toraika lakini ntori ase twachakerete. Mara Omanyete bia noroche etuani ng'ai ere. Etuani etuani yabere bobe. Etuani bono ego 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 ko ego ego compete na ababo. Naki mokoroka omorogi oyo o Tanzania. Obe omosani oyo o Tanzania tari omorogi. Orobe barwate riabu kidogo eh. Eh. Bono noere aria. Eh, among the trending songs. eh? Among the trending songs. So Etwani that nere. tells you kwamba we can do something buna omogusii. Mm. So even eh, nyuma tuta- omanyete twani bado teraegwa I'm sorry to say naende tintaeti ntebe abanto batebe tinda appreciate Ehe. I appreciate ase bayesukiri bayeikiri Ehe. lakini bado ntorayia that full potential ekero twaroche yachire echat Ehe. iga aria Ehe. noo tware gokwera oo twensi pi Erinde egasi ekoreke. Top, top 20 chiceleb chia gusii chionsi pi kera Ehe. omonto nabwenerete gopostia ogotera koria Ehe. onye ndiria Onye ndiria totatigeretwe endamwamu ogende kogenda onyore omosanii top 20 abasani bonsi pi beat abasani beat content creators Yes, sir. egento kia omogusii ki kiabeire aria echat Ehe. Ah, Tiga giasugumwa. giachire echat after a long time Ehe. when last did we had that Yi- Mm, mm, mm. Hmm? When last? Kitambo. We, so we have taken years to have that to achieve that. Yes. Bono iga abwo noo kera omonto abwenerete tokwere obono. Mhm, nokobwaterana okobwate koba ase ayio. Nabo enga buna amatiang'i ominto bono. Eh, When last did we have someone have a wave? engaki ya Nyachae by the way. Yes. Long time Bono ago. ki twayenyorire bono iga we should swing with that. Onye nogokwa tokwe. Tokwero. So tayari ntorayia that support but Ehe. rende Nyasaye ning'o? Nkore Bado gosikere. nayebegete aria Ehe. yaberire aria for a week. Yes. Ere top 20 Yes. for a week now. Ehe. It's Torochi. going. It's going. Eh, egento eke iga gwakwanire by the way notagete koirana. Nkento keke iga nki gekogera mostly tari rahisi oranyore ng'a omosani omino agochia ogotera kwao. Tindamanya ninki gekogera. Mbare bake lakini mostly tari basani bonsi ara appreciate ng'a rikani kegasi ere akorire nengiya nonye ntokari gokwana gaki tiga nyebeke epage yane moino iga iga. Gaki nota support chionsi pi eye asoire chat ero eyemo yoka. Eyemo yoka. Oraye support monto orakwe. Nobody can die. Eh. Post iga aria ki ogotera oko nokwa gusii. Ehe. Nokwa omwana ominto. Gwasoire chat go support. Yes. Ehe. Inki bono ogocha gototebia na ntobwate obomo gusii. Ehe. Onye buna omonto omonene obwate more than 50,000 subscribers YouTube, ogoposti egento giasoire echat. Echat. Unajua kuna difference yani ya wimbo na wimbo imeingia chat. Wimbo na wimbo imeingia chat. Eh. Oroche ng'a number 1 Diamond, number 2 nini nini nini. Rika rika norira. Gati ya kurugusii. Korugusii. Etwani. Etwani. Etwani kegusii. Etwani yabeire bobe. Seriously. Inki totari konye. Why can't you support? Inki totari konye kanyera. Inki gekobali. Haiwezi kuwa namna hiyo. Eh. Yeah. Tiga abasani babwaterane. So onye twayeire that support. Ehe. Konango na oye yasugete eche noe number 11. But ya Mungu ni mengi. Ya Mungu ni mengi. Omaete bagoteba ng'a eh, otari bonsi bakogokera eh, achievement ya omonto. Naende mbare bakoigwa buya ekero kwamekera na achievement. Omaete kora egento ekebe ase omana korora ng'a nabo ogotrend, nabo bono ere nabo okoba number one. Eh. Eh, ase emeri ya charts, nabo okoba number one. Ayio all in all togotebia Nyasaye mbuya mono. Ehe. Baria bakonyire koyesuki Ehe. mbuya mono. Asante sana mwacho motere yarenge part of the introduction. Togoswa ensemo eria ya kabere ntobwate eria ya gatato y'omore ntobwate exclusive ya wana wa bono iga. Eh, omwaka oyo iga maete ng'a nebinto nebinge sana oebangete by the way. Eh, torahera omwaka maete mbono twasoire nusu mwaka chianga chiesuku mbono tokona koebanga naki We togochigora. are just getting started. We are just getting started. Eh, ebinto nebinge obangete omwaka oyo iga, eh, amatero namange obangete omwaka oyo iga. Eh, nabo igo omosike ogusie at large ntonyomorokere omwancho omotegereri igo tokuna ekemerero nonye nasire but ibori specific message targeting specific Aye. somebody tiga tumeke omonto oyomo tari abanto. I always write what has happened Ehe. either to me or to my friends. Ehe. Yeah. Baby shower ilikuwa na story yake. Yeah, that is a true story by the way. Ehe. Karibu sana. Egekero korika ogotera negento oko oko okonyora ng'a you're based on a true story. Hakuna imagination. Ehe. Everything I've said it has happened. Ehe. Or it is going to happen. It's either it may happen Ama ama inaenda ku itaenda happen, ku happen. Ama inaendelea ku happen. Eh, ntagete bono iga toramorekere omosike ogosie at large bono iga omosike oyo ogosie oito bono iga oyo ogokorwa na abanto abange zaidi. Eh, bono iga erinde kwane ki ng'a omosike oyo iga ogosie by the way bono buna ekero gwasoa ase echat eh, togoteba ng'a congratulations ase eng'encho eye ne Asante. milestone ende kwamekire. Asante. Abasani abange bagosie ngotera bare sana. Abakong'u. Abakong'u bare. Talent nere gusii. But ekero okorigereria ng'a mostly tari matero gose gosua chat inakwanga ngumu sana. Strategy ki eyio abasani babwenerete kobeka erinde bane ki ng'a noo mbarabwo ekero ogotera gogosoka kwanyora ngore among y'amatera aria are trending Kenya. Tiga tobuchie amasabo bionsi ne neema. Yote ni neema tuombe zaidi. Yote ni neema. Because inaweza kuwa yenye imeingia chat sio yenye ni kali sana. Kuna kali haijaingia. So tiga tobuchie amasabo. Tiga tobuchie amasabo. Nokobwaterana. Bokerage mbori yande ni neema. Eh, at the same time nki gekogera kwanyora ng'a abasani iga iga abasani abange okonyora ng'a egento nkere twakwanera ng'a mbari goshare mbose ngo gwasokire gotera kori koba shared. Nki eke gekorenta beef gati y'abasani? Iko direct, hiyo ni direct. Eh. Hakuna shortcut ni endamwamu. Nchera ki eratome gokora Inche endamwamu ngoshare eye? bono omosio yagende. Ehe. Naende inche nde igoro aa, ache Ehe. koba igoro yane. Ehe. So nendamwamu hiyo iko direct, hakuna hakuna shortcut tuta explain na. Because kama kitu ni mzuri ni mzuri. Yes. Kama imekubalika all over Kenya. Ehe. Tari gusiyoka all over Kenya. Ehe. Who are you to say no? Ehe. Just need to support it. Eh, bono iga ekero tokori ng'a eh, abasani abange nabo iga at the same time babere bagoteba ng'a eh, show zinakuwa eh, lakini kwanyora ng'a eshow echi iga abanto specific nabo baro eh, banto bande mbari gotoka ororo abande babere bagocomplain sana ah, Ngaki nere na complain about that. yes. But I came to realize kwamba if you want to be very successful you must minimize complaining. And maximize action. Omonto nabo arabange eshow takorangeria, lakini if you work very hard, na atakorangeria agotebiwa akorangerie. You see? Omanyete eshow nere omonto aratebiwe ngokoa tore eshow lakini o make sure someone has to be there. Ntoigwana intwe? So let us reduce kulalamika, we work. So Otherwise ukiwork vizuri, show utaitwa. Show utaitwa. Because kama hutaitwa hakuna mwenye atakureplace. So to reduce two complaints kwamba sijui show na hawa wakorangeria nini. We fanya kazi, fanya bidii, omba Mungu. Ukifanya hiyo, utaitwa show. Utaitwa show. In fact utaitwa show peke yako. A lot of complaints wacha, piga mziki. Piga mziki. Mziki jiuze. Piga mziki. Omoziki omaete na egento God given. It is God given. Eh? If it is God given, can you do what God gave you? Gekore kadri na uwezo wako. Onye Nyasaye gakwamua ng'a bono gwakorire lakini tindi gokoa show. It's okay. It's okay. Gakwamua ngokoa show it's okay. Still okay. Yeah, it's still okay. Ntonya go complain mono gose tonya gweitichi nkoro ng'aki ntarayangeria show nini nini. Hapana. Fanya kitu Mungu alikupatia. Akiamua akupee show atakupatia. Akiamua akupee atakupatia kwa wakati wake. Abere igo papa. Omusani nare bono igo ogokina kero kende ore omosani ogokina by the way mbona achakire omoziki gose mbona asore ase industry eye iga esabari yago ya omoziki korwa gwachagete buna rikanika gocha gocha mpaka bono kwabeire bono the senior most omosani bono saye ekero ogotena nombo nonye echiro buna barachongarete ng'a amapenzi tokora aye okwane korwa igoro ng'a nkoratong'waroria are. Safari yako ya muziki by the way imekuwaje? Haijakuwa rahisi. And I think I'm a very unique artist. Mwenye songs zote nilifanya zilihit. But I did like 5 hits before niitwe show hata moja. Ulifanya ngoma 5 zenye zote zilikuwa hit. Before itwe show hata moja. Before niitwe show hata moja. Nilifanya song ya kwanza ikoroko mwanake omonto. Likanikariana. Likanikariana. Ili hit, ilikuwa audio. Ilienda sana. Sikuwa hata na pesa ya kufanya video. But audio ilipiga kama 200k views. You know, Na hiyo ngoma you ndio know, watu walijulia sana, hapo na umanyire zaidi. And you know what it means when an audio song hits 200k views. It means a lot. It means a lot. Kuna mtu anaweza fanya video isifike hiyo. Ngarua Roroto gaka nilifanya cover. Faith Stan pia ilifanya vizuri. Ngarua Ronga aka password. Zote hizo tatu zilikuwa hit. Hit song. Ngarua Ronga aka baby shower ilikuwa hit. Unajua nikifanya baby shower bado sijapata show hata moja. Hata show hata moja na ngoma zote ni hit. Ngoma zinachezwa. You know how that one is demoralized. Yes, okoro sana senge nchuga kuko bidi wasore mufuko. Ngakora uwanjani. Samahani Moise Koyo, baba you are so cute. Anchute nene kidogo nda appreciate your beauty. Ewanteneni rietu kimama mobere system fail. Oleswa galifiki mama obwanso bunafanira. Ebiko wachingenene mama vile pinkish naturally. Akagutunga omonene mama kwang'ari gandi temporary. Yasamineti nkoborie mang'ana makeyo. Yasamineti nilifanya hiyo song ili hit. Yes, 3 years ago 760k views. Pande ya YouTube pale. Na sikuitwa show. Na hukuitwa show. Nikakuja nikafanya single mother. Single mother. 1.3 M views. Sikuitwa show. Jaitwa show. 1.3 M views. But Bwana, bado ninacha still kurangirwa uko kwa show industry. ya M. Yes. Ninacha kurangirwa show ya M, hiyo 1.3 M. I want to give credit to one man, amekuwa MC wangu. Anaitwa MC Orurare. Orurare, yes. Man, no man like Orurare. Show ya Momara nikafanya hiyo. Unaona vile kunaenda? Bono ile ile show ntanga ni bono lika nikabono show kwa But rangeligo. nilifanya tena ikaenda one full year sijafanya show tena. Yes. Sijaitwa. But hiyo bado hiyo mwaka mmoja na wewe unatoka kwa muziki. Bado naendelea. Naendelea kusukuma. Ngaja ngakora tu bishia maso. Kwangeirera ya moyo. Tindi huko ngaina baba. Onye nguko ngaina baba tiganjirira ba. Ewa unya mapenzi kale yo. Ayaro original. Aya kogera baba. Ngikira garori no musani collab. Bono iga. Onye tara bado huwezi mpatia collab. Ehe. Omosanii ogocha koe collab has to convince you kwamba Ehe. he has what it takes to be given a collab otherwise huwezi lipisha. Alright. Mongwana naro obwate chibesa. Na nabo tinakire gento. Lakini mm. totera neri kanika. Na bonto gete ngwakane. Simamia audio, simamia video nataka tufanye muziki. Hakuna. Yes. To me pesa sio kitu. Ehe. You have to show me what God has given you. Ehe. What we are going to give to the audience. Chibesa bono chibesa mbusa. Chibesa mbusa. Ng'ai bono gochi chigocha gokoira. Yes. It's nowhere. Eh, gwachire studio ogotera obwate koro kuya zaidi ogotagete gokora ogotera okoiga but producer yotebire ngoma ah eh, naona ni kama yendi uko na feeling anakuambia geuza hivi na hivi na hivi how do you relate with your producer Number one, if he is really telling you sense, you can Yes. take it in. Ehe. But kama hakuna sense, I'm always real. Yes. Namwambia hapo producer umechemsha. Ehe. Alright, vya sana kai producer yeye disappoint konya kore kasini producer disappoint So far no. Though producer yanentangani aliniambia uwezi. Yeah. The first advice My first time to go to studio. Yes. Aliniambia uwezi. Ehe. But anyway nilikuwa na wasiwasi, nilikuwa na natekera kwenda satanga na wotu arobwoba. Naliogo chakera wabamboro naliogo so industry yega naliogo kono kulinga hii muziki I itanipelekaje had something yes but haingeonekana because of my fear. Ehe. So I had to go back and compose myself. Ehe. Ukairana But, back. Mungu ni mwema. When I came back, though ilichukua fight ndio nirudi. Ehe. Because nilikuwa namjaribu kubook studio ananiambia si yuko Jua ameona hakuna potential. Niko field alinidanganya kama mara 5 hivi. Ehe. I had to kuna wakati sasa aliniambia yuko nikasema I want to prove hako ama hayuko. Ukaenda studio? Nikampigia, akaniambia yuko na nikasikia ako ndani. Ukaingia direct. Ngaso imeona, ngaso ime. Ante binarosire. Tingo nya cross beat boniga. Uzuri nilikuwa na downloaded beat. Ukamwambia beat ndio hii. Beat na era nje ngobekera vocal. Thank God nilipiga chorus peke yake. Akaanza bine hit. Ukapiga hivyo. So that's when alianza kuamini kumbe this guy has something. Ukunga tena kioko. Nake muntu kuruwa songo nche naye nganchete. Nilipiga chorus peke yake akakubali. Akakubali. Akaniambia hiyo ni hit. From there safari bono ya bere gaika kwa Sweden industry sai una trending. By the way kwana konyora support ndio si bagoteba ng'abu na bono Kisii County the government ndire ya launch it studio kuri kwa Jiri Studios. Ataba ng'abasani mbanyole support kuri sai. The nchiranere amang'ana art na culture county nyo kwa support ndio si bra Tinko ngainerelia sijaipata. But that one cannot keep me not move. Sijaipata. Alright, ya kabisa gaiga. Aboni ga ekero kuri chi producer chos kuri wase gusine gas chigo kora. Out of 10 ga yuko barate. Producer bagusi. I can say ntoraika lakini ntoria situa chakirete. We need to do more. Yari gutuka no bwatiri baga ryo gwa advice chi producer chiga ochie one advice eragere at least even to be change usiga iga usemi to be change at large no no muziki to mate sai Just one advice. Just one advice orabatenga ebaikara stabe panel usimaga batenga rikanika nkiora totebiga iga at least getwe boost yo kuri muziki Oratebie jigo bintu bibere. Entegetangani. Think outside the box. Give us something that is outside the box. Leta no mbenga ye bang na ama piano what you can give something new Because mwetoso kwenda ase kerenge gekorosi gekoyekwa. Usokonyora ase gekoba fried na bukera be different. So think outside the box. Number 2, very important one. Tiga tutware unity. Unity. Okwamua okora omaithe na gotegerera gasi producer fulani oigunga oyo mixing ya vocal ni mkali. Lakini beat inamuacha nje. So if we have that combination wase oyo bassline anacheza vizuri. Huyu mwingine bassline yako kidogo inamfinya. As producers ndo basa gutwara competition nga mwisho nje kama leta renga ki preset ya nere ya vocal nga ki. Let's have that unity. Let's have that unit. That is production ya both audio Na video. Na video. I tried that one in our trending song. Hiyo video director wamefanya ni wawili. I don't know if you have realized that. Eh, nilicheki. Eh, mi unajua nikiangalia naangalia Unajua sana inakuwa the vizuri inasema two heads are better than one. So tobasa goteba ng'aki inche ne producer ya audio inche nkumete gosiga ati nkorangeri moisio onde tobweterane tiga ache let him give the idea. If the idea is vibe ni idea mzuri, you have to buy the idea. In one way or another we learn from each other. The same way with artists. Tukuje hivi. Maite nabo korangeria omonto omotebi ngoenda ande korekodi audio na atakobekera verse presence abakoigwa agotebi ng'a abwo nkware go Nkware kofinya igo finya gochumene gofinya gochumene wega. That is the second thing I can tell them. So ebinto mbibere nabatebire. Think outside the box and let's embrace unity. Sometimes nabo gotwara eproject nabo okorangeria nabo goteba inche na gusto. Naende producer ki tobwate aa, abo Jay Flavor nabo bare ba Labomi. Yes. Nabo goteba ng'aki Kuntu nabo bare, nabo goteba ng'a Inchu gocha iga iga. Inchu ngotorabwaterana. Torakore egasi tore Tebe ng'a ng'aki, itakuaje. Aye Gusto, aye beka ange ekiki. Eh. Alright. Eh, buya sana iga iga eh, chiachoro kire emerongo ene. Eh, by the way, eh, bono iga nimaete ng'a omwaka oyo iga ah, nobwate chiplani chinyinge sana iga iga. Totaraswa ensemo eyio. Eh, ogotera oko iga ah, gokorokwa ng'a nkoratotesare. Eh, ogotera okwo nogotera kwabere gogokora buya sana iga iga ase riroba eri iga ria Gusii. Egento eke iga mwaka ki giakoberete? Ama oliangalia nini? No, it's way back. Ehe. Eh, ogotera okwo kwarigetwe 2021. 2021. Nario okorigete. Baria bakombwati those who are my followers. I know that. Who follow me nili, hata nilipost. Eh, yes. Hata niliweka YouTube. Ehe. Hata iko mdundo. Ehe. Nilikuwa nimeifanya na gita. Ehe. Ngana narombekerete gita. Yeah, but I realized it did not communicate what I wanted to communicate. Yes. And I want to give a shout out to one guy, a friend of mine, msanii. Though ameweka usanii hold kidogo. Mungu anakorokanga Mairima. Mairima msanii. Do you know him? Alienda wapi? Unamjua? Alienda wapi by the way? Unajua song yake gani? Mairima najua, Mairima najua ngoma zake. Alikuwa kwa mama bano. Dharura Mama. ronye kuinyolete. Eh, dharura ronye kuinyolete na wata mama. Jeje ni msalimie mahali yako. Ehe. Akaniambia Ehe. yeye alikuwa anajua what we were singing about. Yes. Akaniambia hiyo song haijatoka vile ilitakikana. Ehe. So from 2021 ndo tukakuja 2024 tukacha kwa Yerusi. Na leo chete bono ko bono ko studio kamwa nga. Yeah, it's very funny. In fact, kero tokaenda studio. Ehe. Twachiete tokore nere collab. Ehe. Lakini tukaike studio the song we had. Ehe. Akaiko akaonchoka. Eh. Akantendera korekodi gotera okorero. Eh. Ngoro kitokorekodi. Eh. Akantebi tokorekodi mapenzi tokore. Eh. Wakati huo haikuwa inaitwa mapenzi tokore. Eh. Ilikuwa ina ya alikuwa kwa ngora totesare. Hata saa hii iko hivyo. Ngora totesare nĩ bono mapenzi na aratokorete gokaigwe title unique na mashabiki. So the only thing we had tulikuwa na hiyo verse na chorus na hiyo verse tu. Hatukuwa na climax. Because mostly ekero kwarigetwo urban. Urban yaitwo ya kawaida. Yes. Ekero tokorika urban usually hatuandiki climax. Lakini ekero okobeka no angle otagete goaka. That sound ya abagere okoye incorporate wa Goika gotire, goika gotire. Ikobeke climax. Yes. So climax ndio tukwa nayo. Bono nkamotebia aye orio etogwaka chikura. Producer tutaingoro kitogwaka. We had 3 songs. Togaka amapenzi tokora a cappella, producer akasikiza. Togaka okonde ngorasoka so I can't talk about it. Ehe, ehe. But imeko recorded. Ehe. Togaka no okonde pia gotarasoka. Ehe. Ah, wasoke, wasoke. Twagete sweet. Producer agatotebia. Mapenzi tokore mbiere. Tiga tobeke oko. Mukarigie climax? So, hatukutafuta. Tukarekodi tukakora P. Ndio akakuwa na vibe na piano, he's a very good pianist. Ndio tukapata hiyo climax. Now, now, hear this. Gatoite gakincheranete hiyo tungware kweli kweli, kukacha vije kukaenda vya sana, imeuza vizuri sana by the way, ile pande ya online pale eh, naoneka rugweta nombo songa juma mara kwa baigo gweta se ko ngama pesa tokora batabanga Kisii imeenda mbali sana. Si imesonga. Umwaka by the way plan kyo bwato mwaka yo taraera. I'm planning to release an album. That is mwezi wa November ma December. November December kuna album inakuja. Album inakuja. Ehe. Eh, solo project eh, gose album ere featured na watu wengi sana by the way. Itakuwa solo project. Kama itakuwa na collab itakuwa na moja na itakuwa outside Kisii. Inki kiagerete by the way omuziki ogo munge okaingira ohangira gose benga style. I think it's only purely Oangla. So wali understand it muziki. Melody no benga. Eh, ni benga sana sana. Mwanu sababu Eh. wamistotiganyetero nyanyanyako. So melody is benga, Ehe. beat, Ehe. beat instruments. Yes eh. Ndio ziko borrowed from Luo. Luo. Abantu abange bakonya goteba oh you can do this in ekegusii benga nini nini. Those people who don't understand music. Osogochanya no onye benga ya gusii ngochiesa bale egeto igoro rhythm ngochiesa bale ekiki. Eh, So the only difference is yes. ekiki tumetofautisha tukacheza ile ya Wangla. Why? Because inakwanga nzito. So kwa hiyo muziki wa Wangla unapiga Sana sana. pum, Pum. the Eh. punch eh? Ehe. That's why wase bali bagocha baboli why are we using, that's why we are using it. Ase rhythm usie tokoyechesa togotumeka egita ali bagochesa bagotumeka keyboard ndio tumetumia. So because the melody benga we are still playing Guzi music only that we are borrowing a little instrument from their place. Right. That is why Wangla yaito ego sound different. Amine muziki oito o naboko yune bwato Wangla but it got different. No ena bagere they are beginning to like it. And if you want to prove what I'm saying, go to my YouTube and read comments. Yes. Ni mingi zaidi. Kia bagere bagoteba they are saying imbona inakaa yetu lakini inakaa tamu. Ehe. Inakaa yetu lakini So inakaa iko na kautamu kake fulani. iko na kautamu kake because we are fusing benga na Wangla and that's what we can do in future. No muziki because we can't keep doing the same thing once tukirudia. Ukakora uko karanga kuansira mono karenda mapenzi part tu. Akakora abantu part tu. Part 2, Ehe. part 3 iko part 4 because in love story ilianza Ehe. na inaendelea. So lazima iendelee. Inaendelea. It is continuing. In fact, we expect part 3, part 4, part 5, part 6 mpaka wakati nitakufa ndio nitaacha hiyo love story. Omosubati nare kwarenzete ase industry sana sana. I think Dion aliendanga wapi by the way? I think yako Ehe. uzazi kidogo ilimshika but she's coming back. All right. Abasubati balita betegasi bakora korugusi batatombora bia baiga. 3 women. Walita bete korugusi Now they ngegasi. pass, no pass. Eh? Now they pass. Can you be obedient and pass? Acha unataka ni unataka ni Can eh? you be obedient and pass? Let me be obedient enough. Let me pass it. Anyway, boni gekero omonto akorangerie eshow. Ngikeragera okane ng'a tindi gocha show eye iga naende ngikeragera otabe ng'a ntagocha eshow. Number one, a show has to be in good faith. Kama hakuna good faith, unaachana nayo. Number two, goika omonto aike evalue yao. Right. Okorangerwa eshow ogotebiwa mia tano mbwate. Yes. Goika omonto aike erate eria otagete. Evalue yao, yeah. Abasani mbare bagokina korwa gusii bono iga. Eh, omosani ore korenge omosani ase kobwata okoboko buya abasaba bagokina bagwete omasai at least ntobwate bono iga emerging talents. Yes. Ehe. Hakuna mtu atakushika mkono wa wazungu. Ehe. Ya kuzibia itu. Kazi ni ngumu. Hakuna mtu atakushika mkono. Goika okong'e. Wacha ujinga. Eh. Kong'a. Work, your, work, work yourself up. Ehe. Because there's no, nobody is going to. Abana bari oroche babwate potential ase industry buya sana. Abana na bange. So many. In a mention. But you have to pass. I have to pass. Because abana bose ko batora nabo oranyora ko bae kiburi mba waka. But Ehe. just know abana na bange. But you have to pass. I don't need to mention them. Right. Buya sana gaiga. Ontebie omwana ominto etwani. Shida katokea wapi mwelekeo kaelekea wapi? Etwani ingi yakorete. Mochano norurio iga. Ndio tu. Ndio tokulonchike ko officially tukirigeria lero. Oye, korara image. Eh. Igo ne mechie emenyete. Aye no tugere twani ya image. Igo bonto konyenyu. Konyenya gochia ari. Wache motero for the first time tokuba tukogotera okugaiga nomusani ogoterete nere rikani kasinia eh, gokoro kung'onte bia omwana ominto etwani yabeire nyamechi Tiga- Ndogora akapela. Eh, tumika kapela twende nayo ndio tuiachilie officially limogana kovia kabisa Gochaka, kurante pia ng'aki gochaka. Eh? Nebire kurante ng'aki gochaka. etwani yabuga bwaneka Presenta oikante yo mostari mutangani yote nebire. kagote mstari mutangani Toteba naye ngukuira turekina. mi niliachanga kuimba bwana unataka nielipu vocals na melody Don't sing. Eh, Just say. etwani yabuga nani ngete Iyo, that's ngoro not the first line. first line gani hebu nikum Tokora kurwa ange fine. Tayo. eh Twewana. sawa Ndugu kyaye kwaye bangire. Aye ndugu na kyaye kwaye bangire. E weekend ye naki kwaye bangire. mosongo ngojia E weekend ye naki kwaye bangire. Aye oputolebe promise yelikwang'eta. Aye oputolebe promise yelikwang'eta. Ebunangochole weekend nkotokwani. Ebunangochole Le weekend weekend ngotokwani Alitukumbusha nayo vyote vi mapema. Ntogokora oku 10 minutes ntogokora. Tanto bari bategerete saa iga iga babiri batatu bapatie salute naende otebie amashabiki aye ng'a naye omwerio. Ase eng'encho bare abange, tinkonyara gokwana omonto specific, nchakere na Nyasaye motebi ng'a Nyasaye mbuya mono, naye omaete esabari twarure naende naye omaete ase togochia, naye omaete ase gwatoikiri, naye omaete ng'ai twatigaire, mbuya mono sana. Enderera koba faithful to us, Yes. buna kwabeire always. Ehe. Number two, Yes. ng'iranerie management yane na abasani bane ba karibu. Yes. Rigereria gochia aria. Ehe. Igo oigure? Eh, oigure. Frank! Yes. Mbatebi ng'a asante sana. Ehe. Number three, Yes. eh, ng'iranerie ayayay konango baba number two. Ng'iranerie abaibori bane nabarabwo asante sana. From both ase inywomete korwa na ase nabiaretwe korwa. Omokungu mbuya are na omwana mbuya are. Mbuya bare. Okay. Omwana ose abana. Abana mbuya bare. Obwate bono erikechi. Omokungu na abana mbuya bare. Obwate erikechi. Omokungu na abana mbuya bare. Mbuya bare bonsi. Ehe. Eh. So mwisho kabisa ng'iranerie amashabiki ane onsi pi mbuya mono. Ehe. Gusii yonsi ase ba- yabete na outside Gusii. Ehe. Na abange baganeti mbakwane amarieta lakini nabange more. Mbwate abasani around aba amashabiki around a thousand bantebie nkwane amarieta lakini ninyare gokwana. Abwo natambe. Gose bono ogo extend nkwane. Abwo natambe. Abwo Igo natambe so kwabakwanire tiga bonsi. mbakwane bonsi mbatebi genderera goto support omoziki o Gusii. Right, na mimi nime appreciate kwa kufika. Eh, ni chingaki. Tiga nkorere. Kora rende. Aba omoerio Eh. Getembe TV thank you for hosting us. Eh? Yes. Mbuya mono sana we don't take it for granted. Gokeraga embori yande ni neema. Ni neema. Asante. Gasi yago ntonyanchete by the way. Eh, DJ yane norega DJ Top Chef na botambe ekemira na kiana Shout rete out. gokora. Eh, kwegure bakamaete twani yabire emechime kombua. Narorera anyegera okora kiamuku Eh, nasegete. Igo ase nare kiamokunere. Torara bone emechi tata toranyenywe.